Dychmygwch ddeffro mewn lle diarth. 2 neu 3 bws jyst I gyrraedd eich ysgol. Dim ond meicrodon I goginio te. Gwaith cartref, ond dim cartref. I broni 2,500 o blant yng Nghymru heddiw. Mae hyn yn reality. Ddylai ddim fod fel hyn. Mae bywyd yn anodd I gymaint o bobl, ond os allwch chi, please, gyfrannwch I Shelter Cymru yn y nadolig yma. Helpwch nhw I helpu'r teuluoedd, I helpu'r plant, just fel fi, sydd ddim am golli eu lle diogel. Ei cartref. Ewch I sheltercymru.org.uk. Cartref yw popeth. Please helpwch i'w amddiffyn. Diolch.